Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo koma poyamba nayi mitu yake. Apolisi amanga nduna ya zachuma yakale a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi powaganizira kuti anasakaza ndalama za kampani ya Salima Sugar. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mabungwe kuti agwirane manja ndi boma pothandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Ndipo bungwe la Fedoma lapempha bungwe loyendetsa zisankho la MEC kuti litsitsebe ndalama zomwe anthu aulumali azilipira pofuna kudzapikisana nawo pa chisankho chomwe chikubwerachi. Takulandirani nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wamaliza ulendo wake ku chigawo chakumwera ndi pempho la mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana kuti athandize anthu omwe akukhudzidwa ndi njala. Dr. Usi apereka pempholi pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Gunda Community Day mdera la mfumu yayikulu Chief Ndalama kuthyolo omwe anakagawa ufa wachimanga, zakudya ndi zovala kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Blessings Chilauka wadza ndi ripoti. Polankhula kukhamula anthu lomwe linasonkhana pa sukulupo, Dr. Usi anati ndi wokhumudwa ndi malipoti oti anthu ena akubera thandizoli anthu osauka. Ndithokoze Mulungu kuti ndakhala ndi mpata oti ndi atumikira Malawi kupyolera mu boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene anandituma kuti ndibwere kuno ndizaone mmene chakudya chikuyendera. Komano ndakhumudwa kwambiri chifukwa ndapeza kuti pogawa chakudyachi pali anthu ena amene akuba chimanga. Sikuti ndizongolota kapena zongomva, komanso pena ndikumaona kuti awa akuberatu anthu osauka. So pena akuba chimangawo ndi anthu oti ali ndi ndalama, ndi anthu oti ali maudindo awo, koma kumapangana ndikumabera anthu osauka. Zimene zozo ndisizabwino, zinthu zoyipa kwambiri, ndikupanda chikondi, ndikupanda mtima wabwino. Monga inenso munthu boma landituma kuti ndipange ntchito yogawa chimanga kuthandiza kuona mmene chimanga chogawidwira. Komanso monga munthu ndizifunsa ndi kuthekera ndi anzanga amene angandithandize. Anzanga awandithandiza ndipasa makwerozi kuti uzuzu samalume ana. Komanso ndi ufa mmene andithandiza anzanga ndikugawa ufa. Komanso pali zovala ndikugawa zovala, pali mteza ndikugawa mteza kwa azimayi amene ali ndi ana ang'ono. Zimene zizi nizoti tizichita sine ndekha amene ndikuthekera kakupempha panzake ndikugawira anthu amene akuvutika. Iwo apempha atsogoleri ndale kuti apewe kulowetsa ndale pogawa chakudya ndipo m'malo mwake agwirane manja ndi boma populumutsa anthu omwe akhudzidwa. Sibwino kulowetsa ndale pa chakudya. Ena akumanena anzawo, bwanji mwapita kuli Michael Usi kugawa chakudya ndikuti mwalowa mboma lawolo, pomwe anthu akuvutika ndi njala. Kumene anthu ali ndi njala alandire chakudya. Komanso amene abwebwetawo sakutenga chakudya kugulira anthu. Iwo ndachakaza ndi anawo akumakhuta kumangu longolola ayi musapite kumene koko, koma chakudyacho iwo sakupereka. Ndikunena izi chifukwa ndikunena kuti uku ndikuipa mtima. Njala ndi chinthu chopweteka, njala ndi chinthu choopsa. Ndengati wina wapezeka kupereka chakudya kwa anthu. Ngona kuthokoza Mulungu kuti Mulungu kwambiri kanga chepe kapezeka anthu athu adye. Koma osati anthu akhali ndi njala, akakhala ndi njala akamavutika ndiye anthu achazipsa mtima muziti mwaona bomali layephera kupasani chakudya, likapereka chakudya musapiteko. Kumene kundikuipa mtima atu. Anthu sangadye ndale, anthu amadya chakudya. Mavuto akagwa pamuzi tonse aliyense achalichi opposition amboma amabungwe tonse tigwire ntchito limodzi kuti ngozi imene iyi zinthu zimene zachakudyazi tithani nazo limodzi osayang'ana kuti wachipani chanji. Mawu awo mfumu yayikulu Ndalama yakuthyolo inayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi wachiwiri wawo Dr. Michael Usi chifukwa chothandiza mabanja omwe akhudzidwa ndi njala mdera lawo komanso mdziko muno. Poyamba ndikuwatukuza kwambiri a Vice President komanso pamodzi ndi a State President Dr. Lazarus Chakwera pazabwino zonse zimene akulichitira kuno pa ntheno ya njala. Dr. Michael Usi abwera pano ndi katundu osiyanasiyana, mablanketi, zovala, komanso abwesa ufa kusonyeza kuti aimva
mtima mwawo kuti njala ichepe, ndipo anthu anga kuno onse ali very much happy, akukondwera kwambiri. Ulendo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino ku chigawo chakumwera unali gawo la ntchito yogawa chimanga kwa mabanja omwe avutika ndi njala yomwe mwazina yadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ikupitirirabe. Blessings Chileuka, MBC Tcholo. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kummawa boma la Tcholo Amasauko White walimbikitsa aphungu anzake kugwira ntchito ndi boma pofuna kuthandiza anthu omwe akhudzika ndi njala m'madera mwawo. Phunguyo wanena izi pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Gunda kwa mfumu yayikulu Ndalama m'boma la Tcholo, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amagawa chakudya kwa anthu osowa. White ati ndizomvetsa chisoni kuti aphungu ena akulolera kuti anthu awo avutike ndi njala pa zifukwa za ndale. Phunguyo yemwe ndi wachipani cha DPP watali pa chiopsezo mchipanimu kamba kolola boma kugawa chimanga mdera lake. Mawu anga ndi othokoza chifukwa kubwera kuku ndiko kachiwiri. Last week anabwera kuno anayiperekeza Dodma. Ndi ataona kuti anthu ena akuperewera anaganiza zobweranso siku la lero kuzagawanso kawiri, komano izi ndi zawo za person. Atsogoleri palowa ndale kwambiri. Pamene ndikamba pano chipani changa chikunena kuti ine ndalwa MCP. Yeti MCP yo ndi imene ikulamulira. Andi ma MP fe tikuyenera kuti timenye nkhondo tiamenyere anthu athu amene tikwayimirira mu parliament kuti apeze chimene akufuna. Koma zikutengeka kuti ndikupanga connive ndi president kuti ndilowese MCP kuno. Koma sichoncho ayi, ine ndikungofera anthu. Nde zili kwa anthuwo kuti azaone chochita. Apolisi amanga yemwe anali nduna ya chuma ya zachuma a Joseph Mwanamveka ndi ena anayi powaganizira kuti akukhudzidwa ndi kusakazika kwa ndalama ku kampani ya Salima Sugar. Mneneri wa polisi mdziko muno a Peter Kalaya watsimikizira MBC za nkhani, ndipo wati anthu ena anayiwo ndi mkulu wakale wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA a Collins Magalasi, mlembi wakale wa ofesi ya President ndi Cabinet a Lloyd Muhara, mlembi wakale kunduna wa zachuma a Cliff Chunda ndi a Jime Kusamale yemwe anali mkulu wa zamalamulo ku Green Belt Initiative. Akalaya ati mmodzi yemwe akuwaganizira pa mlanduwo a Henry Njoloma, mkulu wakale wa bungwe la Green Belt, sakupezeka. Boma lagawa chimanga kwa mabanja osachepera 1,300 ochokera ku dera la Green Corner omwe akhudzika ndi njala mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa boma Moses Kunkuyo ndomwe anatsogolera ntchitoyi pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Akunkuyo apempha anthu omwe akulemba anthu opindula kuti adzilemba okhawo omwe ndi ovutikitsitsa omwe akuyenera kulandira thandizoli. Iwo akufotokoza. Ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa chakuti ngati kuno ku Blantyre ndi boma limodzi la maboma 23 amene anakhudzika kwambiri ndi nkhani ya ng'amba komanso mvula zosautsa zimene zimapangitsa kuti anthu akhale opanda chakudya. Ndi a president ananena zokuti anthu agawiridwe chakudya, ndipo analamula sabata zapitazo kuti a vice president ndi amene akhale ali mbali yakuno kuthandizira process imeneyi. Ndi takhala tikuyenda kupanga zimenezi leronso program imeneyi ikupitirira kunoko ku chigawo chakumwera makamaka mu mzinda wa Blantyre. Programu iyi ipitirira chifukwa president anenetsa kuti aliyense amene avutika ndi njala agawiridwe chakudya. Programu iyi ipitirira ndipo lerolo kuno ku Blantyre chikugawidwa chakudyachi kumatipitiriza m'madistrict ena onse komanso nkhali kunoko maodo osiyanasiyana futi chakudyacho ndi chilipo, chimanga chilipo, mpungaso madera mwena kugawidwa ulipo ndi zipangizo zina zilipo. Boma lipitiriza kufuna kuonetsa kuti wina aliyense asafe ndi njala mdzikomo. Nthambi yoona za nyengo ya MET yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitirira. Mkulu wa nthambiyi Lucy Mtilatira wauza MBC kuti madera ambiri mdziko muno apitirira kulandira mvula ngakhale idule kwa kanthawi kochepa kumapeto a sabata ino. Mayi Mtilatira afotokoza. Apapa tu masystem amene timadalira makamaka kubweretsa mvula kumalawi konoko ndi amene wawo tikwaonawo amene akubweretsa mvula imeneyi
masystem ake ngati ITCZ Congo ya masindi zimene zakhala zikutipatsa mvula masiku amenewa zikuyeneka kupitirira kutsogoloko mwina masiku 4 so koma tikamafika mwina weekend ikubwerayo tiyembekezere some dry spells here and there koma temporarily and then the following week it's likely to pick up again. Ndiye taona kuti mvula imeneyi madera mwina akhalasa kulandira ndithu mvula kwa kanthawi tinene kuti yatere mvula ikha kuti kugwa madera onse kapena ikhala kuti kungosankha monga amene akhala kuchita masiku ena mbuyo. Aya papa pene kuti kugwera mvula mwife tikuyembekezera kuti ikhale kukwanira madera onse ya dziko lino inde mwina zikhoza kupezeka kuti pena pake mwina ikuperewera koma ndichembekezo mene chikuonekera kuti ikuyeneka kukwanira pafupifupi dziko lonse pakali panopa. Tinene kuti alimi akhonza kumanena kuti alimbikire kumunda kwawo. Zonadi awa ndi madzi amene takhala tikwalirira kwa nthawi yayitali masabata angapo apitawa ndi pano kupezeka chonchi ndikhulupirira kuti ndisangalodi kwa alimi kuti mwina kapena kumunda zinthu zingapulumuke. Padakali pano mkulu wa bungwe la Action Hope Malawi Asame Aaron alangiza alimi kuti atengere mwayi wa mvula yomwe yayamba kugwa tsopano ndi kubyala mbewu zina monga mbatata ndi chinangwa kuti chaka chino akhale ndi chakudya chokwanira. Asame Aaron akufotokoza. Taona kuti anzathu ona za nyengo alemba masamba mchezo komanso kulangiza anthu anziko muno makamaka alimi kunena kuti mvula amene yateremu yamba kugwa bwino ngakhale yamba kugwa bwino chonchi koma taonabe kuti minda yambiri mwina chimanga sina mene bwino chifukwa tinali ndi ng'amba pakati pa ndithu kutentha madera ambiri amuno Malawi. Choncho zimene tingathe kuwauza anthu amene ali alimi komanso anthu onse Malawi muno chonena kuti agwiritse ntchito mwayi umene wa mvula imene kugwa bwinoyi kuti azaleso mbewu minda imene sinamere bwino komanso osakhala mwina kuzala kokhako njiraso ina zimene akhala kutilangiza unduna wa zamalimidwe ndi nkhani ya osadalira chimanga chokha pali mbewu zina ngati mbatata chinangwa komanso ulimi uja wanthirira tikakhala kuti tapanga zinthu zimenezi ndiye kuti njala chaka chinocho kapena chaka chammawa sitingakhale nayo tisadalire chimanga chokha chimene mwina anthu amatikhulupirira kuti kudya nsima komano kugwiritsa ntchito mwayi wina ngati wozala chinangwa komanso mbatata komanso ulimi makamaka wanthirira zitakuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira kwambiri. Madera amene mwakhala mukuyenda mukuona kuti nkhani ya ulimi yakhala motani masiku amene makamaka ifa cha ng'amba ena alipo pakatipo. Tisanene kuti zinthu zayipiratu tikatero kuti tilakwisa zinthu minda yambiri makamaka mmene tayendera chigawo chino chakumwera taonabe kuti minda yambiri be muli mmera wabwino ngakhalibe mavuto takamba kale ang'amba walipo komabe sizo kuti zayipiratu yayi titakhala kuti takamba maperesente chitirabe kunena kuti mwina 60 to 70% ndi kuti chimera uli bwino kwambiri. Choncho alimi atangotengerapo mbali yonena kuti gwiritse ntchito maluso osiyanasiyana makamaka polima chimanga chiye chanthirira mudambo komanso mbatata chinangwa amene atakambira kuyambirira paja ndikhulupirira kuti ndiye kuti akapanga cover maperesente ena amene mwina aluzika chifukwa cha ng'amba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC mauno muli ndine Mphatso masanano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Apolisi amanga nduna ya zachuma yakale a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi powaganizira kuti anasakaza ndalama za kampani ya Salima Sugar. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mabungwe kuti agwirane manja ndi boma pothandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Ndipo bungwe la Fedoma lapempha bungwe loyendetsa zisankho la MEC kuti litsitsebe ndalama zomwe anthu aulumali azilipira pofuna kudzapikisana nawo pa chisankho chomwe chikubwerachi. Takulandiraniso gawo lina la nkhani zathu. Mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, Fedoma, Simon Munde, apempha bungwe loyang'anira zisankho la Malawi Electoral Commission MEC kuti liganizire zotsitsabe ndalama zomwe anthu aulumali omwe akufuna kupikisana nawo pa chisankho chomwe chikubwerachi adzilipira ndi cholinga chakuti ufulu wawo usaphwanyidwe. Amunde apemphanso bungwe la MEC kuti lionetsetse kuti malo onse momwe mukuchitikira ntchito yolemba mayina mukaundula wa voti ndi ofikirika na anthu aulumali.
tikukhulupirira kuti kumeki kuli nzeru ndithu zoti mwina kukambirana nafe kukambirana umeneko kutotulusa chinthu chakupsya ndithu chothandizira kuti ziphinjo ngati zimene zizi zichokepo. Munthu amene ali ndi ulumali akamapita ukavota mwina pa 16 September 2025 azikafika kumene kujako alibe nkhawa ina iliyonse yayi. Ndikukhulupirira kuti zinthu ngati zimene zozo zitokhala zokoma kwambiri. Andi kuonjezera pamene popo tikukamba nkhani yokhuzana ndi ndrama yopereka munthu amene afuna kuyimira kaya pa ukhansala kaya ndi pa MP. Ndrama yakeyo tikuyamika tikuthokoza kwambiri kuti ameki kwa munthu amene ali wolumala akuyenera kupereka ndrama yocheperapo kufanana ndi azimayi ndi achinyamata. Koma chimene tikunena nchoti kodi mzimayi amene ali ndi ulumali tsikana uyu ndani nyamata amene ali ndi ulumali kodi mwamuganizira chifukwa iyeyo si nyamata chabe yayi, si tsikana chabe yayi, andi si mzimayi chabe yayi. Kuonjezera kuti iyeyo ndi nyamata ndi tsikana kapena ndi mzimayi iyeyonso ali ndi ulumali. Tanthauza kuti pamene popo kuphatikizika kumene koko amakumananso nzobetchera zochulukirapo kuposa nyamata wina amene alibe ulumali, kuposa mtsikana amene alibe ulumali, kuposa mzimayi amene alibe ulumali. Kotero kuti chimene tidakakonda kwambiri nkuti ndrama yopereka itatsikirako kwa nyamata, mtsikana kapenanso mzimayi amene ali ndi ulumali. Atsogoleri osiyanasiyana apempha mabungwe komanso amalawi kuti agwirane manja ndi bungwe logawa ngongole la NIF pomwe bungwe lili kugawa ndalama ndi fetereza kamba kuti izi zindikuthekera kothetsa njala mdziko muno. Izi anena m'madera amalingunda ndi mpingo ku Lilongwe kumene NIF yapereka fetereza oposera matumba 500 kwa alimi. Yamikani Makanga walemba ripoteri. Pogawa feterezayo ku malingunda m'boma la Lilongwe, bungwe la NIF linalengeza kuti tsopano lafikira alimi oposera 49,000 ndi feterezayo ndiponso alimi ochuluka ena alandira kale ngongole ya ndalama za zipangizo za ulimi zoposera 16 billion kwacha. Mawu ake, phungu wa dera la kumwera m'boma la Lilongwe apita dimba wapempha mabungwe ndi amalawi onse kugwirana manja ndi bungwe la NIF poonetsetsa kuti feterezayo wafika maboma ambiri mwachangu. Kunoko ndithandizapo ndithu ngati MP ndikuyenera kuti ndithandizepo kuti mwina lole yanga opanga haya ikathe kunyamula fertilizer ameneyi kuti abwere kuno mwansangansanga kuti alimi athu apindule. Monga mukudziwa lero tikulandira ureya komano timayambira kuthira NPK, so ureya amabwera kumapeto nthawi zina timaphatikiza koma chachikulu chimene akubwera kaye nsanga ndi NPK amene akufunika kwambiri. So I think kufika Monday Tuesday tithandiza nawo pamodzi abungwe la NIF kuti NPK abwere kuno alimi athu athandizike. Mfumu Masumba Nkhunda ku Lilongwe yalimbikitsa alimi kuti apewe kugulitsa feterezayo kamba kuti izi zibwezeretsa m'mbuyo ntchito imene boma likugwira kuti lithetse njala. Chomwe chaka chino chizioneka kuti feterezayi wabwera munthawi yake. Amalawi amene akulandira fetereza ameneyi masomphenya awo akhala kuti feterezayo akalandira asagulitse. Kuli kubwera kwa wena akunja monga pa Mozambique, kuzobwera ku Zambia, kuzobwera ku Tanzania kumanyengerera. Ndi akanyengerera nkumatenga feterezayo kulitsa zakhala bene njala. Koma akapanda kugulitsa fetereza ameneyi na akathira kuminda kwawo monga amene boma likufunira. Imene sikufunira songa kale femari ndi ma MP ndi kuti muno mu masomphenya njala aonera kuti akhala ali kutali sitidzavulikanso. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NIF Akisa Kalalokesha ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo alimi omwe alandira kale fetereza wa NPK ndi urea akupereka chilimbikitso kuti akwaniritsa masomphenya a bungweli. Week number 5 osabata yachisanu anthu akuthamangathamanga kugawa fetereza amene wangongole andi tayenda ndithu kuyambira kumwera chigawo chapakati kumpotonso zikuchitika. Ndikunena pano ndingatsendeke ndithu kuti tagawa matumba afetereza otusa 49,000 animona nokha kuti si ntchito yamasewera iya andi ife tipitira kugwira ntchitoyi mpaka tionetsetse kuti amalawi amene akufuna kulima ulimi wa serious, ulimi ngati business, athandizike ndi ntchito imeneyi yogawa fetereza. Boma linapereka ndalama zokwana 150 billion ku bungwe la NIF ndi cholinga choti lipereke ngongole za zipangizo za ulimi monga fetereza m'maboma onse a mdziko muno. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe.
Mafuta a galimoto kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania ayamba kufika mdziko muno lachinayi sabata ino. Izi zili chomwechi kamba kuti ntchito yotsitsa mafuta petro ndi diesel kuchokera mu sitima yapamadzi yotchedwa MT High Freedom yatha tsopano, ndipo malinga ndi akuluakulu a bungwe la NOCMA lero galimoto za ku Malawi ziyamba ntchito yonyamula mafutawo kufika nawo mdziko muno. Tili ndi izi makamaka ndi ripoti. Itafika pa doko la Tanga lachiwiri lapitali, sitima yapamadzi imene yanyamula mafuta okwana malita 51 miliyoni a petrolo komanso diesel tsopano akuti yamaliza kutsitsa mafutawo, ndi kuti tsopano galimoto za ku Malawi zonyamula mafuta ziyamba kunyamula mafutawo loweruka lino. Malinga ndi nduna yoona za magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola, galimoto zoposa 1000 ndi zimene zigwire ntchito yonyamula mafutawo kubweretsa kuno ku Malawi, ndipo anati imeneyi ndi njira ya boma pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. A Ibrahim Matola anati doko la Tanga alisankha ngakhale lili potalikirapo kusiyana ndi doko la ku Dar es Salaam, kamba kuti ku Dar es Salaam kukumadzadzana magalimoto onyamula mafuta ndi katundu wina osiyanasiyana, kotero kuti mafutawo akanafika kuno ku Malawi mochedwa. Pamene madoko a Beira ndi Nacala mdziko la Mosambiki sanawasankhe kuti kufikireko mafutawa, atikamba kuti kumeneko kuli mpungwepungwe umene wabuka malinga ndi nkhani ya chisankho. Titafusafusa mwezi uno wa December, January, February, kunakala anatiuza kuti kwadzadza, kuberaso kwadzadza. Mpaka naye nabwera ine ndi timu yanga yochokera kumera ndi kunokuma ndi presidential advisory team ya technical imene President Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa ya G2G kudzakambirana ndi anzanga amene ali minister kudoko komanso yemweyonso deputy prime minister wa dziko lino Tanzania. Then tidakambirana ndikuwauza kuti ifeyo tatsilidwa kwambiri mafuta wafuna madzulo, ndi anasinkhasinkha nawonso kuona kuti koma sitima yanuyi chombo chanuchi chikafikire Tanga. So kutangako kuli space kuti ikatha kuimako chombo chimenechi mutsitsa mafuta anu. Then mtunda wochoka kuno Tanga kukafika kuli mtunda wokwana 1649 kilometers. Izizi zilibe kanthu, koma chachikulu nchonena kuti mafuta awa akubwera ambiri. Mukati muone matraka amene anyamule mafuta amenewa ndi 1049 traka imodzi kukwana 1049 kuti anyamule mafuta awa 51 miliyoni liters. Padakali pano kampani ya Gulf Back Petroleum kapena kuti GBP imene ikusunga mafuta a dziko la Malawi pa doko la Tanga yatsimikizira anthu komanso boma la Malawi kuti ionetsetsa kuti idzipakira mafuta mwansanga kuti madraivala azithamanga nawo kuno ku Malawi. Mafuta okwana malita 51 miliyoni awagula ku United Arab Emirates kudzera ku ndondomeko yogulitsana mafuta pakati pa boma ndi boma linzake, yomwe president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalengeza sabata zingapo zapitazo. Isaac Jali, MBC. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero yaonetsa kugulu mphunzitsi wake watsopano Peter Mponda. Mponda wasaina mgwirizano wa zaka zitatu ndi timuyi. Olemba nkhani wathu wa za masewero Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri zokhudzana ndi mgwirizano umene ulipo pakati pa Nyasa Big Bullets komanso Peter Mponda. Norbert, ndikulandire. Happy New Year. Happy New Year mphatso. Akodi chimene chizungwe? Ndizungu ndichiyoja ke sindikuzori. Alright, Peter Mponda kupita ku Bullets kuchokera ku Silver Strikers, kuyambira ku Bullets kupita ku Silver Strikers kubwereranso ku Bullets. Authawa chani? Zikutanthauza chani zimenezi? Kwa yeyo akuti amene amachoka ku Bullets chaka 2023 atachoka ku Bullets anali othandizira mphunzitsi Kalisto Pasonda anapita ku South Africa akaphunzitsa timu ya Black Leopards kudzabweranso. Ndakuti amene amachoka nthawi imene ananena kuti kunoko ndikwena ndzabwerenso tsiku lina chifukwa kuli ngati kumudzi anaswera mpira imene kwa komanso anabwera kudzakhala ngati mphunzitsi wachiwiri. Ndi amanena kuti nthawi ina akati adzabwerenso ndithu chifukwa mphunzitsi wina aliyense
akuti kuyankhula kwake mphunzitsi wina aliyense mdziko muno amafuna ataphunzitsa timu yayikulu ngati imene ilili timu ya Bullets. Ndiye kwa iyeyo amaona kuti tsiku lina lidzakwana kudzabwereranso ku Bullets. Akuti akanatha kukhala ku Silver Strikers koma anaona kuti yayi ndibwerere nthawi ija yakwana ndipite kumudzi ndikaphunzitsa timu ya Bullets ifa ndi timu imene aliyense amayikhumbira ndithu. Ndiye kwa iyeyo chinali chisankho chosavuta kupanga kuti abwerere ku timu ya Bullets. Mwina tinene kuti Bullets aona kuti mwina kuchoka kwa Mponda league inapita ku Silver kapena mwina akufuna zikho zitsalebe konko kapena akuti amafuna atachoka pasuwa anaona kuti pakufunika mphunzitsi kuti akuidziwa bwinobwino timu ya Bullets mmene masewerera oseweranso akuadziwa bwinobwino ndi Mponda wakhala nawo zaka zambiri osewerawa kuyambira 2019 mpaka 2023 ndi anaona ngati kuti ni munthu amene akuimvetsetsa amaidziwa Bullets zomwe mafuna kuti ndi timu yoti mafuna kumatenga ziko chaka ndi chaka ngati munthu oti wasewerako ngatinso akugwirakonso ntchito ya uphunzitsi ndi anaona kuti munthu wabwino amene angakwanitse kugwira ntchito imeneyi kukhala m'malo mwa pasuwa otinso anagwira naye ntchito pasuwayo akozokhala Peter Mponda. Ndi kwa iwo anaona kuti chisankho cha Peter Mponda nchabwino kwa iwo. Contract ya 3 years zithandiza bwanji kusintha masewera mpira ku Bullets kutengera ndi season imene yatha imene ayendera ukuona po bwanji? Bullets kuchoka kuonena kuti inapambana chikho chimodzi chokha muchaka china chicheta tenga ziko zonse zinayi ndi atitafunsa Albert Chigoga mkulu oyendetsa ntchito za Bullets anena kuti contract ndionena kuti mphunzitsi akwene achite bwino ifa timu iyi imafuna ziko koma sana achite kumpatsa bwinobwino kunena kuti mutenge chakuti ndi chakuti koma Peter Mponda yapaye kaonena kuti iyeyo so wadzipatsa mulingo onena kuti akuyenera kuti achichite bwino ndithu maso ake akuyang'ana ziko zonse chifukwa chonena kuti mphunzitsi wina aliyense amafuna kutenga ziko zonse palibe zonena kuti ndingangosankhapo ndiye iyeyo akuyang'ana ndithu ziko zonse ngati mene amakhala kuchitira mbuyo makamaka mu chaka cha 2023 ndiye tiona kuti zikhale motani kuyambira chaka chino cha 2025 mpaka 2027. Pomaliza penipeni Norbert sizibweretsa maudani ena ake zinthu zikamayenda choncho. Nthawi zina zimabweretsa maudani kusamvana chifukwa chonena kuti mmene zateremo ndi kuti Peter Mponda wabwera ku timu ya Bullets koma akuyenera kuti nayenso abwere ndi anthu ake oti agwire nawo ntchito. Wanena kale kuti wapereka mayina a anthu amene akuyenera agwire nawo ntchito kwa akuluakulu a Bullets. Sabata ino isanathe alengeza kusonyeza kuti anthu ena kumene kuchako amene akagwira ntchito ku Bullets imene zaka zochuluka ntchito yatha chifukwa choti kwabwera mphunzitsi wanyowani. Mwaona pamene enanso amene analibe mwayi wa ntchito mbuyomu ndi kuti apapaso ni mwayi wawo kuti akhale akulembedwa ntchito kuti imene ya Bullets ndi pena pake zikhoza kubweretsa kusamvana koma ndi mpira ndithu imene zimakhalira mu mpira aliyense ogwira ntchito mu mpira akuyenera amvetsetse ndithu sipakuyenera kukhala maudani nali wonse kuti izizi ni mmene zimakhalira za mpira. Zikomo kwambiri Norbert. Zikomo kwambiri mphatso. Norbert Jameson kutipatsira standandanda komanso ofotokozapo pamene tsiku la lero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonetsa kugulu Peter Mponda ngati mkulu wa timu iyi kuyambira pano. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu ndipo tisanasiyane nayenso mitu yake. Apolisi amanga nduna ya zachuma yakale a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi powaganizira kuti anasakaza ndalama za kampani ya Salima Sugar. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi awapempha mabungwe kuti agwirane manja ndi boma pothandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Ndipo bungwe la Fedoma lapempha bungwe loyendetsa zisankho la MEC kuti litsitsebe ndalama zomwe anthu aulumali azilipira pofuna kudzapikisana nawo pa chisankho chomwe chikubwerachi. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.